Pamiarsa, Satuan Polisi Pamong Praja Satpol PP Kabupaten Tabanan sayan nincapang pamargi sidak penduduk pendatang duktang risampun Idul Fitri. Silih tunggilnyane kamargiang ring Kecamatan Kediri antuk 16 genah tur kapanggih nem diri pamurug sane nenten madue e-KTP. Sidak inucap nedunang personil saking Polri, TNI, Kejaksaan, Pecalang, Linmas, Kecamatan, Kawil, miwah Disdukcapil Kabupaten Tabanan. Sidak duktang kakawitin galah 7 wengi, sane ngulengang sawatara genah, pamekasnyane paumahan kos ring Banjar Pande miwah Banjar Puseh, Desa Kediri, Kecamatan Kediri. Kepala Satpol PP Tabanan I Nyoman Sukanada ngwedarang, sidak duktang puniki kamargiang risampun Idul Fitri, sane matatujon nyelehin duktang sane jenek ring Kabupaten Tabanan, sampun ngejangkepin administrasi utawi tertib administrasi. Duktang inucap kaaptiang sida negepin prasarat administrasi tur uning yening ring Tabanan sampun wenten uger-uger sane patut kasungkemin becik. Saking sidak duktang ring Kecamatan Kediri, petugas sida manggih nem diri pamurug sane nenten madue e-KTP. Selanturnyane kaicen pembinaan olih Satpol PP miwah Disdukcapil mangda digelis ngurusang e-KTP sane ilang utawi mawali ngaryanin malih. Ring tengahing kahanan sakadi mangkin, utamannyane nyanggra tahun politik, manut dane, panreptian sakadi puniki kabuatang pisan antuk mastikayang krama sida nglaksanayang kahuripan sane aman saha nambakin gangguan sosial ring tengahing krama. Manik Bisnis Bali nguningayang.